Kouma piti, kot to pe ale ek tou sa medsinn la laba, piti? Non, be mo latet pe fer mal, gram. Ayo, latet pe fer mal ankor la. Ki'nn arive ankor la? Non, mo panse tro lor sa bann zafer portab, teknolozi la, sa li tro pre, li tro pre. E la tou sa medsinn la to pou bwar koumsa la? Wi. Non, to bizin pran bann zafer natirel. Nou, lepok lontan, nou latet fer mal koumsa, nou pa bwar medsinn, nou, non, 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 nou kraz nou medsinn, nou mem nou fer bann remed natirel, nek bwar tou sa bann medsinn sintetik la. Apre sa mem ki pou touy nou sa, pou touy nou sa, sa bann medsinn la. Vini, vini, granmer pou montre twa la. Mwa, kan nou ti bwar, nou ti bwar bontiperou, nou ti bwar ayapana, nou ti bwar fey mirt kan bizin gagn touse, tousala. Nou, bann zafer natirel ki nou ti pran, nou. Pa gagn letan kouma nek ale, kouma malad koumsa, nek al lopital, kouma malad koumsa. Non, nou ti tret nou bann zafer nou mem, nou. Granmer konn fer, granmer konn fer li. Wi, hein? Wi. Be, sa bann zafer la, la, ale vini, granmer fer inpe pou twa la. To mama pa'nn fer pou twa? Non. Pa ti montre li? Pa kone. Fasil sa. Ale vini, mo montre twa koumsa, omwin twa, to kapav montre to bann ti zanfan, pa kouma to mama koumsa, pa kone nanye, li pa pe fer li. Ale vini, vini, vini. Ale, ale, bann zafer larout koumsa, to bizin manze, pa kone ki gonaz zot manze. Zot bizin manz patat, zot bizin manz maniok, sa ki nou manze. Sa ki fer nou, mwa, to granmer ziska zordi ankor pe balye. Eh, to pa trouv mwa pe balye? To trouv mo latet fer mal, mo dir, ki zour mo trouv mo latet fer mal? Eh, non. Sa latizann sa, ale, vini, vini. Ale. Bontiperou to bwar. Kiete sa? Segner, sa bann Segner.